Luk 21. En Liohdi Men Eh Meirong. Sises eri ketin mahmahsen seli nan tehnpas sarawio, oh mahsanihada duwen ekei aramas kepwehpwe ar kesekese ar mehn meirong kan nan dewen meirongo. E ahpw pil mahsanihada liohdi semwehmwe men me kesehdi sens toantoal riau. Ih eri mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, Kumwail en ese, pwe en liohdi menet eh meirong laudsang mehlel en mehteiko koaros ar meirong. Pwe mehteiko koaros meirongkihong Koht mehkot me peisengen ar pai. A lih menet, sang nan eh semwehmwe, e meirongkihla mehkoaros me e naineki oh kin mourki. Sises ketin mahsanihada duwen ohlahn tehnpas sarawio. Ekei sapwellime tohnpadahk ko ahpw koasokoasoia duwen tehnpas sarawio, duwen kaselel en wiepen koasoakoasok en takai ko me wiahda tehnpaso, oh duwen lingan en kapwat me aramas akan kin meirongkihong Koht loale. Sises eri mahsanih, Kumwail kilang, pwe rahn ehu pahn kohdo, me mepwukat koaros me kumwail uduhdiahl sohla pahn mie. Sohte takai ehu pahn luwehdi pohn ehu, koaros pahn rengkidi. Duwen apwal en kamakam akan. Irail eri kalelapak reh patohwan, Maing Sounpadahk, iahd me soahng pwukat pahn pweida, oh kilelda me pahn kadehdehda me ansoun soahng pwukat kerendohr? A Sises ketin mahsanih, Kumwail mwasahn, pwe aramas de keteweikumwaildi. Pwe me tohto pahn pwarodo ndinda ni mwarei, Iei ngehi Krais, oh Ih ansoun Kraiso met, eri kumwail dehpa dukiong irail. Kumwail dehpa salohda ni amwail pahn rong rongen mahwen oh moromor akan. Pwe soahng pwukat uhdahn pahn wiawi mahs, ahpw e sohte wehwehki me imwila kerendohr. E ahpw pil mahsanih, Pei pahn wiawi nanpwungen sahpw akan, oh mahwen pahn pweida nanpwungen wehi kan. Rerrer en sahpw kamasepwehk, lehk lapalap, soumwahu lusulus laud pahn wiawi wasa koaros. Soahng kamasepwehk oh kilel kapwuriamwei kei pahn pwarada pahnlahng. A mwohn mepwukat koaros ar pahn wiawi, kumwail pahn selidi oh kamakam. Kumwail pahn pakadeikada nan sinakoke kan oh wisikiong nan imweteng kan. Kumwail pahn wisikiong mwohn nanmwarki kan oh mwohn kaunen wehi kan pwehki ngehi. Eri, iei ansowo me kumwail pahn kadehdeiehda. Kumwail lemeleme mwowe pwe kumwail dehr pwunodki dahme kumwail pahn sapengkin irail. Pwe I pahn kihong kumwail soangen pasapeng kei oh soangen loalokong kei me sohte emen rehn amwail imwintihti kan kak pelianda oh kasohwe. Amwail pahpa oh nohno kan, riamwail kan, kisehmwail kan oh kompoakepahmwail kan iei irail me pahn pengkumwailla, oh re pahn kemehla ekei kumwail. Aramas koaros pahn kailongkin kumwailla pwehki ngehi. Ahpw sohte mwahn piten moangamwail ehu pahn pwupwusang. Kumwail nantihong oh kanengamahiong, pwe ih duwen amwail pahn kamourala ngenemwail kan. Sises ketin mahsanih duwen ohlahn Serusalem. Ni amwail pahn kilang karis en sounpei kei me kapilpenehr Serusalem, kumwail pahn esehki me ansoun eh ohla kerendohr. Eri, ni ansowo irail kan me mihmi nan Sudia, re en sopohllahng pohn dohl kan, oh me mihmi nan kahnihmwo, re en sopohsang loale, oh me mihmi nan sahpw, re dehpa pwurolong nan kahnihmwo. Pwe rahn pwuko iei rahnen kalokolok, ansou me mehkoaros me ntingdier nan Pwuhk Sarawi pahn pweida. Meid suwediong me liseian akan, oh me wie kadihdi seri pwelel kan ni rahn oko. Pwe lapalahn apwal ehu pahn lel sahpw wet, oh engieng en Koht pahn lel towe kan. Re pahn mehkihla kedlahs oh sellahng nan wehin liki koaros. Oh Serusalem pahn tiatipeseng pahn nehn me rotorot akan, lao ar ansou pahn imwisekla. Ketidohn Nein Aramas. Kilel kei pahn pwarada ni ketipin, ni maram, oh pil ni usu kan. Nin sampah, wasa koaros nan wehi kan, aramas akan pahn salohkihda ngiringrisek laud en nan madau, oh kumwukumwsek laud en pwuki kan. Re pahn lipwongmaskihla ar masak ni ar pahn awiawi mehkan me pahn wiawihong sampah pokon. Pwe poahsoan en pahnlahng kan pahn pingida oh rerrer. Ih ansowo me Nein Aramas pahn pwarada ketiket kohdo nan depwek ehu ni roson oh lingaling lapalahpie. Ni mepwukat eh pahn tepda wiawi, kumwail uhda oh sarada, pwe komourpamwail kerendohr. Padahk sang ni Tuhke Pik. Eri, Sises pil ketin mahsanihong irail karasaras pwoatet: Kumwail tehk mwahu duwen tuhke pik oh tuhke teikan koaros. Ni tehn tuhke pwukat ar kin pwarada, kumwail kin esehki me rahk kerendohr. Pil duwehte, ni amwail pahn kilang mepwukat ar pahn wiawi, kumwail pahn esehki me wehin Koht kerendohr. Kumwail en ese pwe mepwukat koaros pahn wiawi mwohn aramas en dih wet koaros ar pahn mehla. Lahng oh sampah pahn sohrala, a ei mahsen kan sohte pahn sohrala. Anahnepen Onohnop oh Mwasamwasahn. Kumwail pein mwasamwasahn kumwail. Kumwail dehr kedirepwehkin kumwail mwenge laud oh sakau kehlail, oh pwunod kan en sampah wet. Pwe rahno kakete leledohng kumwail ni ansou mwadang. E pahn kohdo rasehng nsar ehu ong aramas koaros pohn sampah. Kumwail eri mwasamwasahn oh kapakap ansou koaros, pwe kumwail en kehlail oh itarohng pitsang mepwukat koaros me pahn wiawi, oh pil warohng uh mwohn silangin Nein Aramas. Sises kin ketin wia sapwellime padahk ni rahn akan nan tehnpas sarawio. A ni soutik kan e kin ketieisang nan kahnihmwo oh ketilahng ni Nahnahn Olip, wasa e kin ketiket ie nipwong. Ni menseng kan aramas koaros kin sangkalahng nan tehnpas sarawio pwe re en rong sapwellime padahk.